parce qu'on est tous obligés de le faire. L'hiver venu. Avant, vous n'aviez pas le choix. Navigloo, le système d'abri bateau par excellence, conçu pour la protection hivernale des embarcations. Produit écologique, facile et rapide à assembler, réutilisable, se range dans peu d'espace. Navigloo, le système d'abri bateau par excellence. www.navigloo.com pour le détaillant près de chez vous.